Íslensk stjórnvöld hafa gert á kröfu varðandi söluna á Mílu að tryggt verði að búnaður haldist í íslenskri lögsögu og ávallt verði upplýst raunverulega eigendur. Alþjóðlegt sjóðastýringafyrirtæki hefur samþykkt að kaupa Mílu fyrir 78 milljarða króna. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins hefur kært tvo fyrir að stefna lífi íbúa í hættu með því að leigja þeim húsnæði við hættulegar aðstæður þar sem eldvarnir eru í ólestri, annar þeirra á langan sakaferil að baki. Kvikmyndagerðarmaður telur ekki hafi verið gætt fyllsta öryggis skotvopn á tökustað þegar Alec Baldwin var tökustjóri að bana í gær. Leikarinn taldi sig handleika óhlaðna byssu. Eldar loguðu og slasa fólk lá út alla flugbraut á Keflavíkurflugvelli í dag þegar ein stærsta hópslysaæfing sem haldin hér á landi fór fram. Höfuðborgarbúar fögnuðu fyrsta vetrardegi í dag með ýmsum hætti. Sumir gæddu sér á kjötsúpu og meðan aðrir príluðu í trjám í leit að fræjum. Komið sæl. Forráðamenn Símans ræða nú við stjórnvöld hvernig tryggja megi að stýring á öllum búnaði Mílu verði í íslenskri lögsögu. Alþjóðlegur fjárfestingarsjóður hefur samþykkt að kaupa Mílu. Verðmiðin fyrir Mílu 78 milljarðar króna. Alþjóðlega sjóðastýringafyrirtæki Ardian hefur gert samkomulag að kaupa Mílu af Símanum. Ardian tekur yfir skuldir Símans og hagnar Síminum 46 milljarðar króna á viðskiptunum. Gert ráð fyrir að íslenski lífeyrissjóðir eignist 20% í Mílu á 10 til 11 milljarða króna. En hvað verið að selja með sölun á Mílu? Í grunninn rekur Míla fjarskiptakerfi og færir fjarskiptaumferðina milli landshluta og út í heim. Heimilin sjálf verið aldrei í beinum samskipti við Mílu því fyrirtæki eru raun heildsala. Til að útskýra hlutverk Mílu er þetta líka því við veg. Fjarskiptafyrirtækin kaupa svo afnota veginum fyrir bílana sína. Almenningur leigir sér svo sæti í bílunum með viðskiptum sínum við fjarskiptafyrirtækin til að mynda með síma, sjónvars eða netáskrift. Míla á einnig fjarskiptamöstur og húsnæði sem fjarskiptafyrirtækin leigja sér aðstöð í. Míla á og rekur víðtækasta fjarskiptanet landsins. Ardian með höfuðstöðvar sínar í París í Frakklandi. Fyrirtæki með andvirðum 15.000 milljarða króna í eignastýringu eða ráðgjöf fyrir 1200 viðskiptavini víða heim. Kaup Ardian og Mílu hafa verið rætt í þjóðaröryggisráði. Við hefum átt mjög gott samtal við ríkisstjórnina og fulltrúa hennar þetta og erum að fara í frekara samtal fyrirkomulag. Það mikið eftirlit með íslenskum fjarskiptafyrirtækjum, sérstaklega Mílu. Og það verður bara eflt. Var það niðurstaðan í þjóðaröryggisráði að það verið sett einhver svona auknar kröfur og skyldur á Mílu? Já, við erum í samtali núna við fulltrúa ríkisins að koma upp fyrirkomulagi. Ríki getur einhlega sett aukin lög og eftirlits hvaðir ef að ríki vill það. En núna í fyrstu umferð þá erum við að ræða fyrirkomulag sem öllum hentar, tryggja að svona stýring á öllum búnaði verði í íslenskri lögsögu, að það sé vita á hvernig tíma hverjir eru þessir eigendur sem betur fyrir eru Íslendingar líka meðal eigenda ef þetta allt gengur svona saman með lífeyrissjóðunum. Formaður Viðreisnar hefur lýst áhyggjum af að með sölu á Mílu í framtíðinni geti fyrirtækið enda í rússneskum eða kínverskum höndum. Fyrsta lagi þá hefur atvinnuvegaráðherra heimild til þess að banna sölu til erlendra aðila, þannig að það breytist ekki þó að þessi viðskipti fari fram. Þessi samstæða Síminn og Míla hafa verið á stórum hluta í erlendri eigu áður. Míla verður áfram íslenskur lögaðali með íslensk eftirlitsstjórnvöld sem fylgjast með. Allir búnaður er vestrænn, svo má segja, og þetta eru vestrænir eigendur. Þingmenn stjórnarandstöðu hafa lagt áherslu á að tryggt verða erlendir aðilar komist ekki persónuleg gögn landsmanna. Í tækniheiminum er aldrei neitt örugt, það sem er kannski mesta hættan sem steðjar að fjarskipta innviðum og upplýsing og öryggi eru miklu frekar tölvuþrjótar, það er í hugbúnaðar uppfærslum og svo framvegis, þeir sem að kannski reka ljósleðarana og stýra þeim, það er ekki þeir sem að hættan steðjar að, heldur miklu frekar er þetta að koma svona bakteríuleiðina inn. Og meira af þessu því samgönguráðherra segir að salan á Mílu verði afturtekin til umræði þjóðaröryggisráði. Hann bjartsýnn á að samkomulag náist skilyrði sem stjórnvöld setja fyrir sölunni og tryggja eiga þjóðarhagsmuni. Skilyrði lúta þá að því fyrst og fremst um hvort að allur búnaður eða tiltekinn búnaður sé í lögsögu á Íslandi. Þetta snýst líka eins og kom fram í frumvarpi til nýrra fjarskiptalaga að ákveðin búnaður að mati fjarskiptastofu sem þurfi og eftir ákveðna rýni fleiri ráðum þetta
sé frá löndum þar sem að við erum í varnar og öryggissamstarfi við, þar sé fyrirtækjum og síðan í þriðalagi þá snýst þetta upplýsingagjöf og á hverjum tíma sé upplýst til að mynda raunverulegendur og fleiri hluti sem að við erum bara að fara nánar ofan. Við erum sérst að fara fram hér með samtal og með það markmið að ná fram samkomulagi og ég hef bara fulla trú að við náum því og kaupin eru gerð með slíku fyrirvara. Ef hins vegar það gengi ekki eftir þá getum við á hverjum tíma sett lög. Slökkviliðið höfuðborgarsvæðisins sem við kært tvo fyrir að stefna lífi íbúa í hættu með því að leigja þeim óleyfilegt húsnæði við hættulegar aðstæður og brotar lögum brunavarnir. Í sumar féll fyrsti dómurinn þar sem sakfellt var fyrir samskonar brot. Talið að nokkur þúsund manns búi í húsnæði sem ekki má nota til búsetu á höfuðborgarsvæðinu. Í mörgum tilvikum brunavörnum verulega ábótavant. Þannig var það í húsnæði starfsmannaleigu og smiðishöfða, þar sem á þriðja tug erlendra verkamanna var hrúað í svo kallaða svefnkassa úr spónaplutum. Húsnæðinu voru flóttaleiðir mjög ábótavant, það voru rauninni bara ein flóttaleið. Þær voru langar, það voru yfir 50 metrar, allt efni sem var í húsinu var úr brennalegum efnum, rafmagn var mjög ábótavant. Í sumar var eigandi starfsmannaleigunar dæmdur í 5 mánaða skilorðsbundið fangelsi fyrir að stefna lífi íbúana í hættu. Dómur hefur þá þýðingu að okkar verklag virðist vera að halda og við séum þá sérstaklega með grundvöll til þess að keyra þá mál áfram og fara þá lengra með þau mál sem hefur verið með og þetta hefur ákveðið fælumgamátt og þetta hefur vonandi sérstaklega þau áhrif að við getum sýnt okkar starfi betur. Þetta í fyrsta sinn sem kært og í fyrsta sinn sem dómur fellur fyrir slíkt brot. Og það líka athyglisvert út frá hvaða lagagrein, að það sé kært samkvæmt hegningarlögum og það sé sakfellt samkvæmt þeim. Áttu vona því að fleiri mál fari sömu leið? Það eru 2 kærur frá slökkviliðinu allavega inni hjá lögreglu. Eru brotin þar álíka alvarleg eða alvarlegri heldur en í þessu máli sem var dæmt í þessum? Það fer eftir hvernig við lítum á hlutina. En já, þau eru alvarleg gagnvart fólki sem sefur í þeim húsum og þau eru alveg á pari við þetta eða alvarlegri. Annar aðilinn sem sætir kæru á langan brotaferil að baki og hefur áður verið sakfelldur fyrir annars konar lögbrot. Aldrei hafa greinst fleiri koronaveiru tilfelli í Rússland en síðasta sólarhring og aldrei hafa fleiri látist af völdum sjúkdómsins. Mikið álagðar á heilbrigðiskerfinu þar í landi og læknar biðla til íbúa að láta bólusetja sig. Alls greindust 37.678 koronaveiru tilfelli í Rússland í gær og 1.075 létu lífið vegna sjúkdómsins. Smitum hefur fjölgað hratt undanfarna daga og spítala innlögnum einnig. Сейчас у нас, конечно, система здравоохранения испытывает колоссальное перенапряжение. Быстрее протекает заболевание, и если у нас пациенты поступают, допустим, средней тяжести или даже где-то лёгкое течение, то в течение 2-3 дней они могут стать тяжёлым. Смитум фёлкар мест hjá ungu fólki, en einungist 36% rússa hafa verið bólusett að fullu. Stjórnvöld hafa undanfarna daga hvatt íbúa sína ábyrgð og bólusetja sig, en margir þeirra virðast gjalda varhug við Sputnik Vaff og öðrum bóluefnum. Главная ошибка родителей то, что на сегодняшний день они не привиты. Потому что говорить о том, что дети являются переносчиками, если им не от кого заразиться, дети ничего не перенесут. Если я раньше говорила про прививки, что это все ерунда, пережив вот такое, я думала, что я уже там. Mælst hefur verið til þessa fyrirtækjum sem veita ekki bráðnauðsynlega þjónustu verið lokað í rúmlega viku frá næsta fimmtudegi til að reyna að stemma stigu við útbreiðslunum og þá biðla stjórnvöld til almennings að huga að sóttvörnum. Во всём мире это масочный режим и это вакцинация. Только благодаря этим двум компонентам складывается формула успеха. Formlega viðræður eru hafnar sameiningu sveitarfélaganna tveggja í Skagafirði, Akrahrepps og sveitarfélagsins Skagafjarðar. Stefnt að kosningum sameiningu í upphafi nýs árs. Stjórnendur þessara tveggja sveitarfélaga tóku tal saman sameiningu í vor og það leiddi til formlegra viðræðna í september. Formaður samstarfsnefndar sameiningu segir að í ljósi umræðunnar sveitarstjórnarstigið og eflingu þess hafi þótt tímabært að skoða þetta fyrir alvöru. Hvaða þýðingu það myndi hafa fyrir sveitarfélögin ef við myndum sameinast og kalla eftir sjónarmiðum íbúana og leyfa þeim síðan að kjósa þessi mál.
Mikil stærðarmunur er á sveitafélögunum, bæði landfræðilega og hvað íbúafjölda varðar. Ekkert þéttbýli er í Akrahreppi og mest öll þjónustan er hjá sveitafélaginu Skagafirði. Þá eiga sveitafélögin þegar í miklu samstarfi flesta málaflokka. Fyrst var kosið sameiningu sveitafélaga í Skagafirði árið 1993. Þá felldu íbúar í Akrahreppi sameiningu. Og allt síðan þá hefur Akrahreppur ýmist hafnað þáttöku í sameiningaviðræðum eða tillagum sameiningu verið felld í sveitafélaginu. Hrefna segir að nú skipti máli að ljúka þeirri greiningavinnu sem standi yfir og kynna allar forsendur vel fyrir íbúunum. Mér finnst mikilvægt að koma fram að það sem við erum fyrst og fremst að gera núna er að við erum að sameina stjórnsýsluna í þessum sveitafélögum og samþætta þjónustuna þannig að íbúar beggja sveitafélaginna eigi rétt á sömu þjónustu. Og síðan viljum við líka nota tækifærið og svona efla þessa samvinn okkar varðandi sameiginlega hagsmuni sveitarfélaganna beggja. Áætlað er að leggja endanlega tillögum sameiningu fyrir sveitarstjórnirnar í lok nóvember og eftir kynningu í kjölfarið er stefnt að kosningum sameiningu í lok janúar eða byrjun febrúar. Ef að íbúar samþykkja þessa tillögu okkar að þá er þið kosið í sameiginlegu sveitarfélagi í næstu sveitarstjórnarkosningum í maí. Einn reyndasti kvikmyndagerðamaður landsins gerir ráð fyrir að reglur skotvopn í kvikmyndaiðnaði verði hertar eftir að Alec Baldwin var tökustjóri að bana á fimmtudaginn. Leikarinn taldi sig handleika óhlaðna byssu. Baldwin og Hutchins voru við tökur á kvikmyndinni Röst í Nýju Mexíkó þegar Baldwin skaut hana með leikmunabyssu. Skoti hafði einnig leikstjóran Joel Sosa en hann var útskrifaður á spítala í gær. It is obviously a tragedy, the loss of life, and as I understand it, the individual who is in the hospital, and so our thoughts and prayers go out to their family members. Hutchins var 42 ára og þótti mjög fær kvikmyndatökustjóri og blaðamaður. She has this, tremendous talent is given, but her human connection was incredible. And I think in the film industry, which is extremely competitive, this is where it's really important to have this human connection. Eggert Ketilsson, einn reyndasti kvikmyndagerðarmaður Íslendinga sem komið hefur að myndum eins og Dunkirk, Interstellar og Tenet og er nú við tökur á myndinni Desert Warrior í Saudi Arabíu, segir vart talað annað þar en slysið. Allir voru mjög hissa að svona laga gæti gerst í dag eftir allt sem er búið að gerast og gangi gegnum bæði í Bandaríkjunum, Evrópu, Íslandi og annars staðar í sambandi við reglur og lög og annað skotvopn á tökustað. Eggert segir reglurnar umfangsmiklar. Þessi ströng skráningar og geymsluskylda skoða þurfi vopn gaumgæfilega áður en þau eru tekin inn á tökustað og ekki megi beina byssu að manneskjum. Þá þurfi að setja upp varnar búr fyrir starfsfólk ef skjóta á í átta myndavél. Greint hefur verið frá því að Hutchins hafi ásamt öðru starfsfólki krafist bættra aðstæðna á tökustað og að hópur þeirra hafi lagt niður vinnu tíma vegna skorts á öryggi. Það virðist að vera einhver losara bragur á þessu skilur og það er ástæðan fyrir því að fólk leggur niður vinnu og annað og virðist ekki hafa verið tekið til greina og laga skilur. Ég bara skil ekki af hverju svona getur gerst. Eiðsvarinn vitni segja aðstoðamaður hafi afhent Baldwin byssuna með þeim orðum að hún væri óhlaðin. Það eiga aldrei að vera skotfæri hlaðin skot á tökustað, aldrei. Þá þarf bara að stoppa tökur og fjarlægja fólk og reka fólk og stoppa þetta. Þetta er mjög stranga reglur í þessu. Eggert telur ólíklegt að Baldvin verið sóttur til saka. Rannsóknin hljóti fyrst að beinast að yfir umsjónarmanni vopnana. Þá segir hann að atvikið geti leitt til mikilla breytinga. Reglur verði hertar og hérna, það þarf að ganga í þetta greinlega skilur að svona get ekki gerst. Eins konar prufukeyrsla stendur yfir á fyrsta 5-stjörnu hóteli höfuðborgarsvæðisins Reykjavík Edition. Upphaflega stóð til að opna árið 2018 en ýmsar tafir hafa komið upp. Hótelstjórinn segist fegin ekki hafi verið búið að opna þegar heimsfaraldurinn skall á. 106 herbergi hafa verið opnuð í þessari prufukeyrslu hótelsins sem á stór hluti jarðhæðarinnar, þar með talin hótelbarinn og veitingastaðurinn. We are practicing and we are trying things out basically in like a trial and error mode. You can't open a hotel of this size just from one day to the other.
even though we have been flying in 60 people from all over the world from our brand in order to train the hotel and our employees to get ready. Still, however, we are doing some practical training right now in order to deliver the experience that the Edition Hotel stands for. Fyrstu gestirnir komu í kringum ráðstefnuna Arctic Circle og nú finnur Dennis fyrir aðsókn bandarískra gesta. Hann býst við að hótelið verði opnað að fullu á fyrsta ársfjórðungi næsta árs. Opnun hótelsins hefur tafist ítrekað og segir hann að heimsfaraldurinn hafi ekki hjálpað til. So there were delays in supply chain and of course there was a lack of construction workers due to the travel restrictions that put this project on hold. However, that being said, as there was almost no tourism anywhere in the world, we were actually happy that the hotel wasn't ready, because that wouldn't have been a good start for us to begin with. Ein stærsta hópslysæfing sem haldin hér á landi fór fram á Keflavíkurflugvelli í dag. Æfð voru viðbrögð við brotlendingu farþegaþotu með 120 farþega innanborðs. Hópslysaæfing á Keflavíkurflugvelli fer fram á 3-5 ára fresti. Undirbúningur fyrir æfinguna hefur staðið yfir í 3 mánuði. Á bakvið hana eru 10.000 vinnustundir og áætlaður kostnaður 24 miljónir króna. Það eru 450-500 manns að taka þátt í dag með einum og öðrum hætti. Þannig að þetta bara mikil áskorun, en það þetta ein stærsta hópslysæfing á Íslandi. Það þegar við erum að halda þessar æfingar hérna á Keflavíkurflugvelli. 120 leikarar tóku þátt í æfingunni, mest megnis úr ungliðahreyfingum björgunarsveitanna og leikhópum á Suðurnesjum. Þeir voru mættir í förðun á Ásbrú upp úr klukkan 6 í morgun, enda allt gert til að gera aðstæður á vettvangi sem raunverulegastar. Atvikalýsingin þannig að skömmu fyrir lendingu tilkynnt eld í hreyfli Boeing 737-þotu flugfélagsins Fly No More, sem á leið frá Kaupmannahöfn til Keflavíkur. 120 farþegar eru innanborðs. Ekki vill betur til en að flugvélin brotlendir og hafnar utan flugbrautar í ljósum logum. Ekki var flugvél til taks, en kveikt var í bílum og lagði á tíma mikinn reykjarmökk í átt af flugstöðubyggingunni. Þá var einnig notast í gamlan strætisvagn og rör þar sem búið var að koma fyrir sætum úr flugvél. Greiðlega gekk að slökkva elda og höfðu viðbragðsaðilar í nóg að snúast að hlúa hinu slösuðu og koma þeim í öruggt skjól. Stóðu leikararnir sig með stakkri prýði. Það búið að vera mjög áhugavert og Er þetta svona eitthvað sem kannski búið undir? Nei, eiginlega ekki. Ég bjóst ekki við því að geta sett mig svona rosalega inn í verkefnið. En hvað búið að vera mest krefjandi þátturinn í þessu? Bara að halda karakter og gráta eins og heyrar ég búin að missa röddina. Viðbragðsáætlun fyrir Keflavíkurflugvöll eins og umfangsmesta sem gerð hefur verið á Íslandi. Hún gerir ráð fyrir aðkomu alltaf 900 viðbragðsaðila, svo sem slökkviliðs, lögreglu, Rauðakrossins, starfsliðsflugvallar, björgunarsveita og heilbrigðisstarfsmanna. Að jafnaði áætlunin virkjuð einu sinni mánuði, en blessunulega kemur það sjaldan fyrir að lýsa þarfi við neyðastigi. Og þá gott að vera vel undirbúin. Við erum með góðar viðbragðsáætlanir sem við erum með að æfa núna og með því að slípa svona samstarfi okkar á milli þá erum við alltaf betur í stakk búin til að taka móti því. En við erum klár ef á þarf að halda. Í dag fyrsti vetrardagur. Ekki til síðs að halda upp á hann líkt á sumardaginn fyrsta en höfuðborgarbúar gátu þú notið veðurblíðunar í útjaðri borgarinnar eða gætt sér á kraftmikilli, kjarnmikilli kjötsúpu í miðbænum. Góðan daginn. Það er ein djúp og svo ein stutt. Þannig er með kjötunum líka. Fínum lyktin, maður. Já, hún góð lyktin. Já, takk að þið dýrum. Gjörðu svo vel. Það eru góð, góðan dag. Takk. Góðan dag. Það orðinn árviss viðburður að fagna kjötsúpudegi fyrsta vetradag. Svangir borgarbúar gátu gætt sér á allskyns útgáfum af kjötsúpu á skólavörðusti í dag, rauðum, tærum, þykkum, þunnum eða matarmiklum. Eða gömlu góðu íslensku kjötsúpunni. Verðu bara góðu. Takk. Verðu hingað? Ok, ég heldur þetta hérna að taka á. Nú kannt þetta. Í Heiðmörk kom fólk saman til að tína stafafurukungla. Ég heldur sem komið kíló. Flottar stelpur. Haldið þið sem komið kíló? Nei. Markmiðið var að safna fræjum úr könglunum og fer ágóðin af könglatínslunni til gróðursetningar á þeim svæðum sem brunnu í Heiðmörki fyrra þegar 60 hektarar af landi urðu eldið að bráð eða svæði á stærfið 80 fótboltavelli. Sumir lögðu sig í meiri hættu en aðrir við tínsluna.
Varlega með ferðinni. Þetta er allt í lagi. Já. Þú bara hafa óþarfa áhyggjur. Ég held, er eitthvað að köngla manna uppi? Já, eitthvað. Í næsta nágrenni fagnaði ungmennadeild Hundaræktarfélags Íslands 20 ára afmæli með sýningu í Reiðhöllinni í Víðidal. Markmiðið með ungmennadeildinni er að leiða saman börn og hunda og kenna börnunum að beita aga og ákveðni til að stjórna stórum sem smáum hundum. Og hvað voruð þið að gera hérna í dag? Ég var að hlaupa með hann og labba og stilla hann með. Og ekki var annað að sjá en börnin hefðu gott lag á hundunum sem sýndu sínar bestu hliðar. Þessi hundur sem þú ert með hérna núna, hvaða hundur er þetta? Vinkonu mömmun er á hann. Hann er mjög hlýðinn og rólegur. En átt þú hund sjálf? Já. Ég á labrador sem heitir Frostus og ég kottan sem heitir Jökla. Eru þeir hérna í dag? Nei. Akkur ekki? Út af því að labradorinn voru búin að rústa allir hérna og kottanum var búin að bíta alla. Á eftir að temja það betur? Já. Og þá að veðrin, það verður fremur hæg breytileg átt og lítið sátt að skúrir í nótt, vaxandi norðaustanátt, norðvestan til í fyrramálið og rigning með köflum víða land síðdegis á morgun. Hiti verður á bilinu 3 til 9 stig en það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Ísland getur komist upp í annað sæti riðilsins í undankeppni HM 2023 á þriðjudag vinni liðið Kýpur á Laugardalsvelli. Íslenska liðið vann frábæran 4-0 sigur á Tékklandi í gærkvöld. Heimsmeistaramótið í fimleikum stendur nú sem hæst í Japan, úrslitin á einstökum áhöldum hófust í dag. Og það var spennutryllir í úrvalsdeild kvenna í handbolta þegar Fram og KFA Þór mættust í toppslag. Þetta á fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og fyrst ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Íslensk stjórnvöld hafa gert á kröfu varðandi sölun og Mílu að tryggt verði að búnaður haldist í íslensku lögsögu og ávallt verði upplýst raunverulega eigendur. Alþjóðlegt sjóðastýringafyrirtæki hefur samþykkt að kaupa Mílu fyrir 78 milljarða króna. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins sem verður kært 2 fyrir að stefna lífi íbúa í hættu með því að leigja þeim húsnæði við hættulegar aðstæður þar sem eldvarnir eru í ólestri, annar þeirra á langan sakaferil að baki. Kvikmyndagerðarmaður telur að ekki hafi verið gett fyllsta öryggis skotvopna á tökustað þegar Alec Baldwin var tökustjóra bana í gær. Leikarinn taldi sig handleika óhlaðan af byssum. Eldar loguðu og slasa fólk látum alla flugbraut á Keflavíkurflugvelli í dag þegar ein stærsta hópslysaæfing sem haldin hér á landi fór fram. Og höfuðborgarbúar fögnuðu fyrsta vetrardegi í dag með ýmsum hætti, sumir gætu sér úr kjötsúpu á meðan aðrir príluðu í trjám í leit að fræjum. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða sagðir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is uppfærður allan sólarhringinn, svo minnum við ykkur líka á rúv appið. Við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl.